Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boin ókkol? Hóbor olla entezar goródde bái boin ókkol. Gom asó né? Alhamdulillah, aññí gom así. Aijja 28 tarík, 1 mac, 2026. Aijjar hóborot mazé Iranor pawar ki de yían hoó zaibou. Foila cúrut mazé hoiyúm, Amerika edde Israil ekzonor agottún ekzon de asé hámela nogoríbolla kucíc gorér. Foila to goríbolla kucíc goijjíl de, yá nogoríbolla kucíc gorér. Israile Amerikare hoódde tui gor, tor fisali aññí así. Amerika hoódde tui gor, tor fisali aññí así. Tóile Amerika ehón Iranoré tindhá hottú gíri dóijje. Ek to doriyai, Iranor doriyar bodhar asé de, bodharor ziín behra jaáñs ókkol, fanir eyarport ókkol aníyore tíya goráijje. Ar duitá hottún musúlman dec ókkolot mazé Amerikar fóuj ókkol, loráir sásaman ókkol aníyore toiyar ói roiyé. Eçé musúlman dec Jordhon ó asé, Azarbaiján ó asé, Armeniya ó asé, iín musúlman dec. Tóile héçe aró Kotor, Yomon, Uman, baade Behrain, Dubai, tar baade Saudi Arob, Kotor, iín beggún musúlman decór mazé Amerikar fóuj ókkol aní háitte aijjé. Sásaman ókkol só, ene fóuj no, sásaman ókkol só. Irane ekbar hoiyé de hotá yían ar nohoór. Irane hoódde musúlman decóttun honó pelein uçíyore otóba honó mizrail aiyóre zudi añáre maredde óile, aññí dec yíanoré eri nodiyúm. Ibá ze óibou, aññí musúlman, tuáñra yó musúlman, musúlmanore musúlmanor modot gorónnan hók, modot gorí nofaródde óile nizam mari óile táiba, bálai yó nohoibá, burai yó nohoibá. Faródde óile bálai hoibá, añár bálai saibá. Eri nodiyúm, ze dec óibou goi eri nodiyúm. Amerikaye hámela goillé yó Israilor mazé Israil dóngco gorí diyúm. 2025-or Ogostot mazé de asé, zibá 12 dinna hámela óilde híbat mazé Israilor hodún nuksan óiye de hotá iín to duniyait zani faijjé. Hodún pelein nuksan óiye, hodún eyarport nuksan óiye, hodún de asé endilla militari kontenment ókkol nuksan óiye, ar sibiliyan hodún maincór gór borbad ói giyé, iín to deikké. Tóile Irane e hotá gán hoódde ze maribó marok, Amerika marok, Israile marok, age foóilar cúrut mazé dóngco ódde tobá Israil. Israile ehón Iran loi bazibólla, Iranot hámela goríbolla toiyar nái. Uskai dedde háre? Amerikare. Amerikar fúañti aró diyán supar pawar dec asé, iín beggúnor modot loi Iran ekkán decóre maribólla bóliyore borpúr toiyari loiyóre asé. Amerikar de asé ziín niki surha zaáñs ókkol, gura gura zaáñs ókkol loi de asé, Iranot mazé ki gorér, ki nái, ki saár, ki, hornát ki asé, iínoré de asé jasusi biman buli hoó, iín loi de asé saá. Tóile Irane yó héndilla dron ókkol loi hoçé hoçé Amerikar ki asé, ki nái, Amerikar dhoóñr dhoóñr beéra zaáñs ókkol doriyat mazé tíya gorí raikké de, iínor uottún de asé, zaiyóre de asé, ítara eçé keén keén gorér, ki ki nogorér, ki ki átiyar asé, ki ki nái, iín ziín dekér, híin de asé, beggún de asé kemera gorí bidiyó gorér. Montor, aijjó na Amerikaye marer, na Irane marer. Beggún de asé zar zar bodotte te háñba. Tóile Irane de asé kúlle am elan gorí di félaiyé. Elane jong buli hoiyóre. Ibá hoóde world war lorai óibo de, tin nombor lorai. Eri diya di noóibo. Aññí no maijjum age, aññí lorai no sai, zodi añáre maredde óile, Faní gile fon giliyúm en hoódde. Aró ki hoór? Fura duniyai thíyaiyé añáre saf diyóre honó dec loi taallukat goittó noddí, noderó, aró nodók, ocúbida nái. Kintu Irani ek hotát mazé asé, tákiboi yó, hoóde hotá yían gorí yó zaiyum wada mutabek. En hoói dóñk der. Iran aró ki hoór? Ek dinot mazé 1000 drone banai fari aññí en hoór. Ek dine 1000 drone. 3 háftat mazé atom bom banai fari en hoór. 3 háftat. Fura duniyair mazé zedún dec asé, hon hon decór mazé hondilla kimoti hátiyar asé de beggúne zane. Añáttu hodún hátiyar asé de ín kiyé nozane. Atom bom banaibálla honókiye añáre rukáiyo nofaribó. Aññí banaiyó, banaiyúm ó. Hone rukáibo de añáre? Yían ó saiyúm. En hoi kúlle am elan gorí di félaiyé Irane. Añáttun honíkkar decór zaiyóre sódori goríbolla honíkkar muótas aññí noó. Añár dec loiyóre zetará kúci, Amerika de Israilor hóuf norakí zetará añálloi sódori goittó saá, hítaralloi aññí goijjúm de. Añálla diyán dec kafí, Cina de Raciya. Añáttu ziín kina fore Cinattú kinnúm, Raciyattú kinnúm, añáttu ziín besa fore Cina de Raciyaré besiyúm. Ar honó dece Amerikar dhoóre awaz nokúler, honó sis nokíner, honó sis nobeser, ocúbida nái. Añára héddur bordac gorí aiccí yó, héddur sobor gorí aiccí yó, sármi yó zaiyúm. En hoói hoóiyoré de asé Irane yó dhoóñk ókkol der. Tóile ehón Kotor edde Saudi Arob, Turki, tinnán decót mazé de asé becá-becí ehón hotá ókkol soler. Soledde Iranoré hoódde, tui hámela nogoris. Irane hoódde, toré hámela goillé tui saái táibi né? Añáre hámela goillé aññí hondilla saái tákiyum? Saudi Arobe de asé foóila, iín de asé Iran loi de asé mili táibolla, Iranoré de asé maribólla bóli airbase nodibólla, iín wada hát goijjá. Kintu Saudi Arobe Amerikaré hoódde hondilla, tui añár decóttun honó héndilla pelein ókkol uriyóre de asé Iranoré maittó zaibi, Irane to añáre mari dóngco gorí dibó. Añáttun to Iranor mizail ókkol sómalibólla, híinoré fúçai dibólla añáttu e saman nái. En hoiyóre de Saudi Arobe hoódde dóro lo, en hoi Saudi Arobe aró diyé, Saudi Aroboré basaibólla bóli Amerikaye, Saudi Aroboré basaibólla bóli zeto kisímma defense system lagók, ziín ziín lagók híin diyé. Dubaiye hoódde añáttu nolager, en hoiyóre Dubairéo diyé, Jordane hoódde añáttu lager, Jordanoré diyé, endilla Kotore hoódde añáttu lager, Kotororé diyé, diyat asé. Kintu Iranor sát dibó de hon dec aijjó hoói nofari. Amerikaye de asé musúlman dec ókkolor hoór, tuáñra de asé Iranor hotát mazé nuaiccó. Zudi Iranor hotát mazé aiyóre zudi ki aññí tuáñrár bes estemal goríyoré Iranoré maittó nodódde óile, tuáñrár uore endilla pabondi lagaiyúm, ze pabondi Iranot mazé lagaiyé en hoói musúlman dec ókkoloré dóñk der. Besa kina goittó nodiyúm, tuáñrár uore endilla de asé pabondi ókkol lagai diyúm, en ten ikká tikká sodor bodor gorí botkar. Te botkat mazé hon hon dec aiyé, yían to aijjó hoói nofarir, montor diyán tinnán dec de asé, aijjó Amerikar botkat mazé asé, Jordan, Dubai, baade Armenia, baade Azerbaijan. E hokkán dec ín dehá zar. Montor Dubaiyó de asé, e hotát mazé aibó de yían aijjó dehá nozar, kintu Dubai honódin musúlmanor sát node, to yá dibó de yían honó eddur biccác nolager. Iraneó dóñk der, Amerikaó dóñk der, musúlman.